sonnet d'amour. Ne crains plus rien d'un cœur qu'a trahi sa fierté. J'ai descendu la cime éclatante du rêve. Pour m'apporter l'oubli, l'ivresse fut trop brève. Mais si je me souviens, tout espoir m'a quitté. Ne crains plus rien d'un cœur que les jours ont dompté. L'homme abjure ses vœux, le soldat rend son glaive. Puisque mon œil vers toi, sans prière, s'élève, à quoi bon me cacher plus longtemps ta beauté? C'est le devoir d'un Dieu de souffrir qu'on l'adore. Il n'importe qu'à moi si je conserve encore la mémoire sans fin d'un amour sans remords. Car le temps seul a su combien tu fus aimé, et confond dans mon cœur, urne à jamais fermée, la cendre de mes feux et celle de mes morts. Je suis l'obscur amant de ta beauté farouche, et voudrais seulement, dans l'ombre confondue, m'asseoir encore au seuil de mon rêve perdu, comme le pâtre à l'heure où le soleil se couche. Ta rigueur a posé le silence à ma bouche et refermé mon cœur sur l'espoir défendu. Car, plus lointain que l'astre au fond du ciel pendu, ton éclat luit plus haut que ce que ma main touche. Ah, laisse à mes regards que ta superbe fuit, ton front indifférent rayonner dans la nuit, qui sur mes bonheurs morts tend sa funèbre toile. N'éteins pas à mes yeux ce suprême flambeau, et garde-moi, du moins, la pitié qu'a l'étoile, pour le berger pensif assis sur un tombeau. Le temps a tout jeté par terre d'un coup d'aile, tout hormis mon amour, tout hormis ta beauté. Les autres dieux ont fui le temple dévasté, où, pour toi seulement, fume un encens fidèle. Ta grâce resplendit sous mon front tout plein d'ailes, et, sur les vains débris de la réalité, ton souvenir grandit, l'espure qu'a respecté l'automne qui fleurit les tombeaux d'asphodèles. Tu dormis bien longtemps sous la pierre couchée, avant que ta pitié sur mon front ait penché des résurrections la fleur surnaturelle. Mes yeux s'étaient éteints, ne devant plus te voir. Mais telle est ta splendeur et tel est son pouvoir, qu'ils se sont rallumés pour se lever sur elle. Tout vit encore en toi de ce qu'en toi j'aimais. La beauté d'autrefois tout entière demeure, mais comme dans le rêve où sans trace fuit l'heure, autrefois c'est hier, autrefois c'est jamais. Tout ce qui fut ma vie étant mort désormais, pour me ressouvenir j'attendrai que je meure. Jusque-là, puisque tout hormis t'aimer à l'heure, content de ta pitié, je t'aime et me soumets. C'est assez que, pareil aux lévites du temple, tu souffres qu'à genoux je reste et te contemple, aux lointaines clartés de mes jours adieux. Ô toi qui restes seul et qui fus la première,
dans mon ciel où tes yeux m'apprirent la lumière, où ton front éclatant m'a révélé les dieux. Ô front marmorien qu'habite la pensée, noirs cheveux dont la grâce assouplit les flots lourds, yeux cruels dont l'acier jaillit d'un clair velours, noble ligne du col, Parphidias tracée, lèvres le désir bas d'une aile blessée, comme un ramier tombant dessert des vautours, épaules dont la neige les calmes contours d'une double colline au fond du ciel dressé. Vous n'êtes pour jamais, sous mon front désolé, qu'une image divine et qu'un rêve envolé, la mère vision d'un idéal farouche. Celle dont ses splendeurs font l'éclat immortel, daigne à peine poser son pied blanc sur l'autel, qu'à peine, avec terreur, ose effleurer ma bouche. Un mensonge du ciel rend pareil souvent la splendeur du couchant à celle d'une aurore, si bien qu'un chant joyeux monte et s'envole encore aux lèvres du pasteur à l'horizon rêvant. Tel un mirage doux, charmeur et décevant, ramène à son éveil l'amour dont je t'adore, si bien que de mon cœur, comme au matin sonore, s'élève un chant d'espoir qu'emportera le vent. Le déclin du soleil au pourpre de la grève, sur son aile de feu n'emporte pas mon rêve. Si mon rêve eut une aube, il n'a pas de couchant. Mais j'en sais, comme lui, la douleur immortelle, et l'ancienne blessure à mon flanc s'ouvre-t-elle, quand va, pour l'endormir, ma bouche tente un chant. Tu regrettes à la plage où la mer se lamente, et jusqu'à tes pieds nus dans ses palmes d'argent. Tu regrettes la plage et son grand ciel changeant, que de ses pleurs salés flagelle la tourmente. Tu regrettes la plage où l'immortelle amante, Ariane, dans l'air pleure encore en songeant. Tu regrettes la plage où le sol indigent livre au faux du reflux sa moisson écumante. L'amour a fait mon cœur large comme une mer, dont le ciel est plus sombre et le flot plus amer. Une plainte éternelle y murmure sans trêve, mais sans tourner vers moi ton front indifférent, ni distraire un seul jour avec son bruit mourant, ton oreille attachée aux sanglots de la grève. L'an qui s'enfuit attache aux givres éclatants un manteau d'or pâli sur les flancs de l'automne, et la chanson du vent se lève monotone autour des chênes noirs, squelettes grelottants.
La tristesse du jour aux horizons flottants monte avec des longueurs dont mon rêve s'étonne. Car c'est sous les grands bois dépouillés par l'automne que je sens mon amour fait d'immortel printemps. Car les roses sans fin fleurissent sur ta bouche. Ici de leur jardin que tu gardes, farouche, exilé, je n'ai pu que voir les seuils vermeils. J'en respire, du moins, l'odeur chère et tenace. Mais, sur mon front qu'en vain l'ombre du jour menace, tes yeux ont allumé d'ineffables soleils. Sur le tombeau des lys à l'horizon couché, l'aube mélancolique a tes chères pâleurs. Et c'est sur ton beau front que l'âme de ses fleurs, avant de fuir aux cieux, semble s'être penchée. La flamme intérieure en tes doux yeux cachés, à des feux du matin l'éclair mouillé de pleurs, et l'insensible écho de lointaines douleurs fait gémir dans ta voix la plainte de Psyché. Tout chante le réveil de l'antique beauté, dans l'épanouissement de grâce et de clarté, qui fait qu'au temps païen, seule Hélène fut belle, avec je ne sais quoi de triste et de surpris, de vivre dans ces temps dignes de ton mépris, des Olympes de fin aux proscrits immortels. Cet amour sans espoir m'épouvante, et pourtant, c'est de lui que j'attends mes dernières ivresses. Sur l'océan calmé des lointaines tendresses, il brille dans ma nuit comme un phare éclatant. Vers mon désir austère il se penche, apportant le sacrilège oubli des divines caresses. Et, dans un rêve plein de langueur charmeresse, il endort mon esprit douloureux et flottant. C'est un poison mortel dont se nourrit ma fièvre, et que tes yeux cruels inclinent à ma lèvre, brûlant comme la flamme et pur comme le miel. Comme un lys vénéneux sous une aube éperdue, ta beauté m'enveloppe, et, voilant l'étendue, cache à mes pieds la terre, à mes regards le ciel. Mon âme est comme un lac immobile et dont l'onde, sous la foi des vents, n'exhale qu'un doux bruit, mystérieux, lointain, plaintif. Et chaque nuit, une image descend dans son ombre profonde, comme l'astre d'argent qui, de sa flamme, inonde l'eau calme où, dans l'azur, son front se double et lui. Ton front pur et charmant, par mon rêve conduit, s'y penche avec l'éclat majestueux d'un monde. Le silence du soir remplit l'immensité. Un tel recueillement me vient de ta beauté que j'y cède, vaincu par d'invincibles armes. Avec un frisson vivant passe dans mes cheveux. Le fantôme adoré se brise en mille feux.
dont le scintillement brille à travers mes larmes. Sur le deuil de mon cœur, cette ivresse flamboie d'avoir été l'élu qui meurt de ta beauté. Aussi haut que ton vol dans l'azur indompté, j'aurais monté mon cœur pour t'en faire une proie. L'aigle désespéré qui dans l'éther se noie, pour fixer l'astre ardent dont l'orgueil l'a tenté, sentant dans ses yeux morts s'éteindre la clarté, goûte dans ce martyre une sublime joie. Et il ne regrette pas la paix des pics neigeux, d'où son aile prudente, en ses robustes jeux, abattait sur les plaines une large envolée. À l'aigle foudroyé le sort m'a fait pareil. Le soleil m'a brûlé, mais j'ai vu le soleil. Je meurs de ta beauté, mais je t'ai contemplé. Le chant du matin vibre à l'horizon de cuivre et sonne le réveil à mes mornes ennuis. Car les rêves éclos au silence des nuits, dans les tracas du jour refusent de me suivre. Dans une ombre éternelle, que ne puis-je vivre, n'ayant d'autre flambeau que l'éclat dont tu luis. Ô spectre doux et cher qui, dès l'aube, me fuit, amour désespéré dont tout bas je m'enivre. J'aime les soirs pareils à tes sombres cheveux, et les astres d'argent qui rendent mes vœux les stellaires clartés de ta pâleur divine. J'aime le soir avec ses troublantes vapeurs, où mes yeux éblouis de mirages trompeurs retrouvent ta beauté qu'un souvenir devine. Comme un souffle se lève aux rives de la plaine, que vient battre le flot argenté des matins. S'ouvrant l'horizon de mes rêves lointains, une aile de parfum m'apporte ton haleine. Et les enchantements dont toute aurore est pleine, se confondant en toi sur les cieux incertains, ta beauté resplendit sur les astres éteints, comme au bûcher troyen, le fantôme d'Hélène. Ô déesse, appareille sous ton pied vainqueur, tressailleront encore les cendres de mon cœur, pareil à la cité pour Vénus consumée. Et le sang rajeuni de mes souvenirs morts empourprera la route où tu fuis sans remords, l'inutile tourment de ceux qui t'ont aimé. Fuyant le ciel menteur des espérances vaines, mes jours coulent, muets et lents comme elle était. Un sort inexorable a fait de ta beauté la mer vers qui s'en va tout le sang de mes veines. Sous l'or des paradis et l'ombre des géhennes, il court indifférent vers toi seul emporté, roulant comme un torrent par les vents fouettés.
d'inutiles amours et d'inutiles haines. Car le but inflexible où tend son cours vermeil, c'est ta splendeur sereine et pareille au sommeil des océans pensifs sur leur couche de grève. Vers elle s'alanguit son flot capricieux, sentant descendre en soi le mirage des cieux, sitôt que ton image y passe dans un rêve. Ta pitié vainement avait fermé l'abîme, que mon respect muet fait plus grand entre nous. La terreur de ton front fait ployer mes genoux, et mon culte tremblant les effrois d'un crime. J'affronte la beauté comme on tente la cime, qui garde le vertige au fond des cieux jaloux. C'est sans me rassurer que tes regards sont doux, et tu restes cruel en étant magnanime. Je vis auprès de toi sous un charme mortel, laissant mon cœur brûler comme sur un autel, d'où montent des parfums d'encens et de cinname. Mon amour, que trahit le désir obsesseur, au néant de ses vœux goûte une âpre douceur, et, vers ta bouche en fleurs, seul s'en va mon âme. Le rêve est un ami pitoyable aux amants, qu'a trahi l'espérance et qu'a meurtri la vie. Par lui, l'image douce à mes regards ravis a quelquefois rendu à mes enchantements. Il réveille le cœur oublié des serments, il ramène celui des heures qu'on envie, baignant de ses clartés celles par nous servies, comme un ostensoir d'or plein de rayonnement. Heureux qui peut goûter quelque ivresse à seule heure. Moi, plus désespéré, l'amour dont je te pleure repousse loin de moi les mensonges du ciel. Quand ta pitié rapide à mon exil fait trêve, je te revois toujours plus belle que mon rêve, et son néant, par là, m'est rendu plus cruel. Quand vers ton front pensif le nocturne silence monte des horizons d'or pâle et de carmin, tout entière aux splendeurs du rêve surhumain que l'astre aux yeux d'argent sur nos têtes balance. N'entends-tu pas la voix qui de mon cœur s'élance, et mes baisers furtifs sanglotés sur ta main, et mon sang, goutte à goutte, arroser ton chemin, comme le sang qui perle au fer nu d'une lance. L'immensité m'est-elle à ce point, sans pitié, que mon âme vers toi s'en aille par moitié, l'autre ne me restant que pour souffrir et vivre, sans même qu'à la tienne un écho fraternel vienne compter tout bas mon tourment éternel, et que je vais mourir du mal dont je m'enivre. Quand le sang des héros de la terre trempée faisait jaillir des fleurs agréables aux dieux, j'eusse aimé
dans l'orgueil des combats radieux, tombés en t'invoquant sous la lame ou l'épée. Vers ton front fait pour luire au seuil d'une épopée, né de mon cœur viril grand ouvert sous les yeux, il y suspendu leur rameau glorieux, de mon souffle expirant tu s'enveloppé. Pourquoi le temps qui met son ombre et son affront au grand rêve passé laisse-t-il donc ton front briller d'un tel éclat que ce rêve y renaisse? Et, rallumant en moi le désir mal dompté, laisse-t-il refleurir dans ta noble beauté des dieux que j'ai servis l'immortelle jeunesse? L'aile rose du jour, en s'ouvrant sur la terre, éparpille un duvet d'or clair à l'horizon. L'aigle a brisé son œuf et quitté sa prison. Le soleil monte aux cieux, sa gloire solitaire. Il laisse l'Orient, ouvert comme un cratère, tendre encore vers lui sa rouge floraison, et lentement s'étendre en une exhalaison de vapeur où le vent léger se désaltère. J'ai porté dans mon cœur à l'Orient pareil mon amour flamboyant et pur comme un soleil, d'où je fus déchiré comme, au matin, la nuit. Mais, tandis qu'au levant l'horizon s'est fermé, par d'inutiles feux mon cœur reste enflammé, et sa blessure encore saigne béante et nue. Sur le chêne où l'automne a mis ses tons de cuivre, j'ai, du bout d'un couteau, creusé profondément ton nom pour le relire, alors qu'au ciel bramant, le vent effeuillera la forêt comme un livre. Sur la vitre où l'hiver a mis ses fleurs de givre, j'ai tracé ton nom cher avec un diamant, pour le relire après que le jardin charmant sous les tièdes soleils aura cessé de vivre. Sur mon cœur qui n'a pas d'automne ni d'hiver, j'ai, d'un outil plus dur que la gemme et le fer, gravé ton nom vainqueur et d'une telle force qu'il saignera toujours, lors même que le temps aura brisé la vitre aux dessins éclatants et de l'arbre blessé fait revivre l'écorce. Comme au jardin maudit dont la pluie et le vent ont dispersé les fleurs au sable désolé, mon cœur, plein des débris des choses envolées, n'a gardé du passé qu'un souvenir vivant. Il est là comme un lys superbe s'élevant, parmi les lilas morts et les herbes foulées, dernier astre des nuits naguère constellées, dernier lambeau du rêve autrefois triomphant. Au profond de mon être a plongé sa racine. Qui veut l'en arracher doit briser ma poitrine. Bien que pâle, il est fait du meilleur de ma chair. Le souffle qui le doit faucher d'un grand coup d'œil, ouvrant enfin les yeux à mon âme fidèle, leur apprendra ton nom sacré, cruel et cher.
quelle infinie tant ta beauté, qu'elle prenne à chaque jour nouveau des traits plus éclatants, comme un sculpteur pris de son œuvre, le temps, sans relâche, en poursuit la grâce souveraine. Plus grand, l'orgueil d'Ulysse fleurit ton front de reine, plus pur, dans tes yeux luit l'or des astres flottants, et sur ton col plus fier, en frisson palpitant, l'ombre de tes cheveux, plus jalouse, se traîne. On dirait qu'en toi seul, enfin, s'est résumé tout ce que les regards des mortels ont aimé, depuis qu'un souvenir des dieux hante la terre. En toi seul revit l'immortelle splendeur. Hélas, et j'en ai pu mesurer la grandeur, au deuil qu'elle a laissé dans mon cœur solitaire. Si tu cherches pourquoi mon triste amour s'augmente de tous les désespoirs que me font tes mépris, si tu cherches pourquoi tous mes vides et sans prix, sauf l'inutile espoir qui, sans fin, me tourmente, si tu cherches pourquoi toujours je me lamente, comme un cygne blessé trouble l'air de ses cris, si tu cherches pourquoi tes yeux cruels m'ont pris, jusqu'au lâche bonheur d'aimer une autre amante, je te dirai, c'est toi qui m'as pris la beauté. J'en ignorais l'orgueil et la divinité avant que d'avoir vu ton radieux visage. Ouais, c'est toi qui m'as pris l'idéal sans retour. Mon esprit s'est ouvert sur ton image un jour. Mes yeux se fermeront un jour sur ton image. Portant d'un cœur plus doux ma douleur plus profonde, je veux dire mon mal si bas que mes sanglots, en mourant tes pieds comme le bruit des flots, te rappellent encore les caresses de l'onde. Qu'ils ramènent vers toi l'image vagabonde de ta mère souriante à l'horizon d'îlots, et du jardin de fleurs où l'argent des bouleaux frissonne doucement avant que le vent gronde. Je veux dire si bas la peine dont je meurs, que sa plainte se mêle aux lointaines rumeurs, dont, par les soirs d'été, ton oreille est charmée. Je veux que de mes pleurs le murmure soit tel, que, sans y deviner mon tourment immortel, d'un immortel amour tu te sens aimé. Ne cherchant d'autre bien que d'aimer sans salaire, j'en goûte sans espoir la mer volupté, laissant saigner mon cœur au pied de ta beauté, prêt à l'ouvrir plus grand si cela doit te plaire. Tu peux donc le souffrir sans crainte et sans colère, ce triste amour qui borne aujourd'hui sa fierté, à regarder de l'ombre où tu l'as rejeté, rayonner de ton front l'auréole stellaire. Un dernier honneur reste à mon lâche tourment, c'est de ne pas troubler de mon gémissement l'olympique repos où se plaît ta pensée. Sans implorer de toi l'aumône d'un souci, je porterai, du moins, sans demander merci, l'immortelle douleur de mon âme blessée.
leurs ruisseaux d'argent par les fentes d'une urne, dont l'usure a mordu l'épaisseur par endroits. La stellaire clarté filtre aux sombres parois qui ferment nos regards sur la voûte nocturne. Tandis qu'à l'horizon Sirius et Saturne, des flammes couronnées montent comme deux rois, celle qui, de longtemps, met mon cœur sur la croix, m'apparaît lentement dans l'ombre taciturne. Sur les feux amortis des astres fraternels, ton image revêt les aspects éternels qui m'ont fait le captif éternel de tes charmes. Le soir, plus que ton âme en mon rêve clément, te rend cruelle absente à mes enchantements et d'un souffle attendri dans mes yeux bois mes larmes. Pour mon âme en toi renaîtront tous les biens que le temps porte. Quand l'âme d'Ulysse sera morte, je la chercherai sur ton front. Les jours pour défier l'affront, je sens ma tendresse assez forte. Je t'aime d'une telle sorte qu'en toi tous mes jours vivront. Meurs donc la pourpre des roses, d'immortelles métamorphoses à tes lèvres mettront leur sang. Car, ô beauté, fleur solitaire, il faut qu'enfin, pour toi, la terre jusqu'au bout épuise son flanc. L'or des astres perdus habite tes prunelles. L'âme des dieux partie à ton sein pour tombeau. Les cieux jaloux voudraient ton regard pour flambeau. Ta splendeur fait envie aux gloires éternelles. L'antique souvenir s'épanouit en elle de tout ce qui fut grand, de tout ce qui fut beau. Au vent de tes cheveux flotte encore un lambeau des visions d'antan blanches et solennelles. Je ne t'ai pas maudite au jour de l'abandon. Ton mal, pareil au mien, t'a valu le pardon. Si tu m'as fait proscrit, je te sais exilé. Le même sort pesant sur nos cœurs asservis, mais ta patrie ailleurs est la mienne où tu vis, et notre âme, à tous deux, demeure inconsolée. Vers le déclin viril de mes jeunes années, j'ai marché sans regret, sentant se consumer en d'inutile feu ma puissance d'aimer. Car tes lèvres se sont des miennes détournées. J'ai vu comme des fleurs loin du soleil fané
Mes tendresses semblent lentement se fermer, et mon cœur sans espoir pas à pas s'abîmer dans l'ombre qui confond les choses condamnées. Aujourd'hui je suis vieux, mais je ne me plains pas d'avoir jeté mon être en poussière à tes pas. Cet orgueil me suffit de t'avoir bien servi. Mon amour impayé ne te réclame rien. Je mourrai satisfait, car ta beauté vaut bien qu'on immole à ses pieds le meilleur de sa vie. Un tel enchaînement enveloppe ton être, tyrannique et subtil comme un parfum léger, et qui semble, sur toi, doucement voltiger, que, rien qu'à t'approcher, sa douceur me pénètre. Sur chacun de tes pas, quelques fleurs semblent naître, des mystiques jardins où l'esprit va songer. Quand le rêve l'emporte et le fait voyager vers les cieux inconnus qu'il a cru reconnaître. D'où ce charme éperdu vient-il à ta beauté? De ton âme ou d'un monde autrefois habité? De toi-même ou du cœur des choses enivrées? On dirait que pour toi seul leur grâce vit, et que l'amour tremblant de tout ce qui te vit chante et palpite autour de tes formes sacrées. Oh, lâcheté d'un cœur portant là de souffrir, révolte sans honneur de mon âme éperdue. Avant que mes regrets ta pitié m'eût rendu, je te le dis tout bas, j'avais peur de mourir. Sous l'adieu du soleil, la fleur peut se flétrir, enfermant dans son sein la caresse attendue. À mon fidèle amour, la grâce était bien due de te revoir encore et mon ciel s'attendrir. Maintenant que j'ai bu dans tes yeux sans colère, dans mon long souvenir, cher et tardif salaire, le viatique doux dont j'étais altéré. Mon âme peut partir pour sa route éternelle, portant, comme l'étoile, un feu qui brûle en elle, et dont rien n'éteindra l'embrasement sacré. Comme une feuille morte à ta robe attachée, qui crie en se brisant au sable du chemin. Mon cœur, que de la vie a détaché ta main, exhale sur tes pas une plainte cachée. Sur lui, sans le flétrir, l'automne s'est penché, teignant les bois obscurs d'or pâle et de carmin. Palpitant et captif d'un rêve surhumain, il a suivi la route obstinément cherchée. Jaloux de sa torture, il prit de son tourment, le temps s'y assomma l'acharné vainement, et l'épine épuisa sa morsure savante. Déchiré par la ronce, il a longtemps saigné,
avant que, jusqu'à lui, ton regard ait daigné détourner un instant sa pitié triomphante. Dans la poussière fauve où l'horizon se noie, où se perd le dernier rayon du jour penchant, mêlant sa chère flamme aux flammes du couchant, ton beau regard parfois sur mon rêve flamboie. Est-ce un adieu lointain que ta pitié m'envoie, du ciel où mon espoir lassé va te cherchant? Mais dans mon cœur ouvert il laisse, en le touchant, une mélancolique et douloureuse joie. Vers les rives du ciel qu'on ne distingue plus, la lumière qu'emporte un rythmique reflux de son écume d'or éclabousse la nuit. Battant la poupe en feu du vaisseau de clarté, où, sous un dais d'azur, m'apparaît ta beauté, qui de mon triste amour enfant s'est souvenu. Le grand lac solitaire où l'image des cieux descend et resplendit au fond de l'eau dormante, en vain, pour retenir la vision charmante, ploie ainsi que des bras, ces roseaux gracieux. Des astres éternels, le vol silencieux, passe sans l'échauffer dans son sein qu'il tourmente. Et c'est pourquoi sa voix, dans la nuit, se lamente de n'enfermer en soi qu'un reflet captieux. Pareil au flot pensif, mon âme porte en elle, comme celle des cieux, une image éternelle, depuis que sur mes jours ton front s'est incliné. Elle pleure, sentant qu'une plus longue route la sépare de toi que le nocturne voûte, du grand lac, point d'argent dans l'infini perdu. Comme un cygne blessé monte d'un vol plus lent, traînant un point de pourpre aux blancheurs de sa plume. Le jour d'hiver se lève et sur son flanc s'allume un soleil sans rayon fait comme un trou sanglant. En vain, pour l'égarer dans son chemin troublant, les gloires du zénith s'enveloppent de brume. Comme au toucher des flots un feu rouge qui fume, dans l'océan des cieux il s'enfonce brûlant. Le feu de son désir le consumant sans trêve, et couronné du monde immortel de son rêve, à l'astre incandescent mon cœur triste et pareil. Vers la cime farouche où la beauté recule, et il tombe, perdu dans les pâleurs d'un crépuscule, douloureux et saignant sur son chemin vermeil. Le mal, en effleurant ta beauté, l'appareil et d'un charme languit revivait ta pâleur.
car à tout ici-bas jusqu'à la douleur. Comme un bien sans pareil, la splendeur est sacrée. De toi, fléau clément, elle s'est retirée, tel qu'au jour de tes l'orage le sein pleure, comme un pur diamant aux cimes d'une fleur, rajeunissant ton front d'une larme égarée. La souffrance est pareille à la flamme des cieux, qui brûle tout, hormis les métaux précieux, que rajeunit le temps à ses métamorphoses. Telle aile aura passé sur ton front triomphant, que les dieux immortels le souvenir défend, et qu'adore tout bas l'amour vague des choses. Tes yeux ont des langueurs divines où s'émousse le désir immortel dont je suis consumé. Oubliant l'âpre ardeur dont jadis je t'aimais, ma tendresse pour toi se fait sereine et douce. Le flot est moins amer qui sur tes pas me pousse. C'est à tes pieds qu'il meurt impuissant et pâmé, et je voudrais coucher mon amour désarmé, comme un vivant tapis dont m'effleurait la mousse. Mais, pour se moins trahir, il n'est que plus profond le mal délicieux que tes regards me font, quand leur charme mourant me trouble et me pénètre. Plus je me sens vaincu, mieux je me sens à toi. Plus sur mon front dompté je sens peser la loi qui fit mon être obscur l'esclave de ton être. Je suis resté près de ta porte, triste, solitaire et rêvant, telle une feuille que le vent, au pied d'un lys, en fleurs apporte. Elle y demeure, chose morte, sans que, du calice vivant, un pleur de l'aube l'abreuvant se détache et la réconforte. J'ai quitté ton seuil bien-aimé, sans que mon cœur fût ranimé par un sourire de ta bouche. Et pourtant mon espoir défunt y conserve encore le parfum. Comprends tout ce qui te touche. Lorsque la mort viendra me toucher de son aile, je veux que, se penchant sur moi, ton front divin verse en mon cœur troublé comme un généreux vin la force d'affronter cette heure solennelle. Elle m'apparaîtra douce et portant en elle tous les biens qu'ici-bas j'avais cherchés en vain. Et mon âme, arrachée au terrestre le vin, montera, blanche hostie, à sa route éternelle. Sous le rayonnement de ta chère beauté, mes yeux se fermeront sur le rêve enchanté, un paradis ouvert devant mes destinées. Sur mon sein sans haleine on posera les fleurs, comme moi-même alors pâle et sans couleur,
que tu peux rire sur ton sein et que tu m'as donné. Musique. Sous les premiers soleils qui déchirent la nuit, l'air plus doux s'alanguit de parfums hésitants. Oh mon unique amour, que ne t'ai-je connu sur le seuil embaumé d'un éternel printemps. L'air plus doux s'alanguit de parfums hésitants. Déjà l'âme des fleurs frissonne sous la terre, sur le seuil embaumé d'un éternel printemps, comme il y sufflerait ta beauté solitaire. Déjà l'âme des fleurs frissonne sous la terre, l'espoir des renouveaux vers l'azur est monté, comme il y sufflerait ta beauté solitaire, vers mon cœur grand ouvert inclinant sa fierté. L'espoir des renouveaux vers l'azur est monté. Les pleurs de la rosée attendent des calices. Vers mon cœur grand ouvert inclinant sa fierté, ta bouche m'eût versé d'immortels délices. Les pleurs de la rosée attendent des calices, pour y désaltérer l'âme en feu du soleil. Ta bouche m'eût versé d'immortels délices, à mon cœur grand ouvert buvant mon sang vermeil. Pour y désaltérer l'âme en feu du soleil, les roses vont lever leur coupe d'odeurs pleines, à mon cœur grand ouvert buvant mon sang vermeil, ta lèvre eût embaumé mon cœur de son haleine. Les roses vont lever leur coupe d'odeurs pleines, dans un enchantement de sons et de couleurs. Ta lèvre eût embaumé mon cœur de son haleine, souffle dans la caresse et l'oubli des douleurs. Dans un enchantement de sons et de couleurs, les bois vont revêtir leur parure éternelle. Souffle dans la caresse et l'oubli des douleurs, la mort me serait douce à venir sur ton aile. Les bois vont revêtir leur parure éternelle. Les jolis bruits du soir ont la douceur d'un chant. La mort me serait douce à venir sur ton aile, ô chère vision que mes yeux vont cherchant. Les jolis bruits du soir ont la douceur d'un chant. Oh mon unique amour, qu'êtes-vous devenu? Oh cette vision que mes yeux vont cherchant sous les premiers soleils qui déchirent la nuit. Hosanna mélancolique, j'adore ta beauté pour ce qu'elle est pareille à mon rêve immortel et me parle des cieux comme un hymne lointain qui chante à mon oreille. Elle évoque les jours longs et délicieux que j'ai vécus sans doute en attendant la vie. Dans quel monde obscur où mon cœur soucieux cherche éternellement l'illusion revue. C'est seul en souvenir par toi ressuscité qui t'a soumis mon âme à jamais asservie. J'ai, sur des fronts divins, déjà vu la fierté qui fait devant ton front s'humilier mon être
et tout mon sang bondir vers mon cœur arrêté. La grâce de ton pas m'a fait te reconnaître. Des coupes autrefois m'ont versé le poison dont ton regard cruel m'enivre et me pénètre. Des coupes dont l'or clair, pareil à l'horizon, s'empourprait jusqu'au bord du sang vermeil des nues, et dont la vapeur chaude emportait la raison. Des coupes qu'à ma main tendaient des vierges nues, dont les cheveux flottants jetaient dans l'air du soir des odeurs qui, des tiens, vers moi sont revenues. Comme un souffle qui meurt au trou d'un encensoir, sous des arbres plus hauts que les pins et les chênes, des immortelles sœurs jadis allaient s'asseoir. Et ce sont leurs doigts blancs qui m'ont forgé mes chaînes. Pour le monde vieilli que devait rajeunir l'épanouissement de tes grâces prochaines. J'adore ta beauté pour ce grand souvenir. J'adore ta beauté pour ce qu'elle illumine les airs, comme une aurore, et rayonne au soleil, ainsi qu'au cœur d'un lys l'or clair d'une étamine. L'astre sacré qui monte à l'orient vermeil et disperse le jour aux choses prosternées, seul, sur ses pas de feu, verse un éclat pareil. Sur mon front, les fleurs du rêve sont fanées. Comme un reflet des cieux, il demeure allumé, seul vainqueur et vivant sous le vol des années. Sur le déclin des jours, l'horizon s'est fermé. La mort sur mes espoirs a replié son aile. Dans de néant d'amour, mon cœur s'est abîmé. Sans l'éteindre jamais, cette flamme éternelle, dont ta beauté profonde éclaire mon chemin, mon guide vers les fins suprêmes éternelles. Voilà pourquoi mon sort est resté dans ta main, douloureux et flottant au vent de tes pensées, livrant à ta pitié l'espoir du lendemain. Voilà pourquoi sur moi les heures sont passées, creusant ta chère image au profond de mon cœur, comme des gouttes d'eau sur les roches blessées. Les autres visions, l'ombre a repris le cœur, les étoiles ainsi meurent dans l'étendue, sitôt que l'horizon s'ouvre au soleil vainqueur. La lumière, avec toi, sur mon front descendu, la remplit comme l'aube emplit le firmament, vers les lointains obscurs chassant l'ombre éperdue. J'adore ta beauté pour son rayonnement. J'adore ta beauté pour ce qu'elle me tue, terrassé que je suis sous son charme mortel, Pygmalion qui meurt au pied de sa statue, prêtre dont le sang coule aux marches de l'autel, ni le rêve cruel d'où jaillit Galatée, ni le dieu des martyrs n'eurent un pouvoir tel que celui dont languit mon âme épouvantée. J'aime et j'ai le joug qui déchire mon front, la flèche douloureuse en mon flanc arrêtée. La souffrance où mes jours lassés s'épuiseront, comme un lac se tarit sous le soleil farouche.
J'aime jusqu'au mépris dont je subis l'affront, et qui me sont orgueil me venant de ta bouche. De toi tout m'est sacré, car la fleur des entend que ton pied la meurtrisse ou que ta main la touche. Penche sur mon cœur mort ses rameaux éclatants. Par toi s'est consumé le meilleur de mes vies, l'ardeur de mes étés, l'espoir de mes printemps. Je ne regrette pas la jeunesse ravie par l'inutile amour qui m'attache à tes pas. Ce destin me suffit de l'avoir bien servi. À l'ange qui demeure aux portes du trépas, je dirai: que veux-tu? Mon âme s'est envolée, pour de meilleurs destins ne la rappelle pas. Vers celle que j'aimais, elle s'en est allée, brûlant comme un encens, éprise de souffrir, errante sous le ciel comme une inconsolée. J'adore ta beauté pour en vouloir